اسرائیل، شب یلدا را به شما مردم ایران تبریک میگوییم. از اسرائیل یلدا مبارک. نور بر تاریکی پیروز است. ילדה مبارک. از اسرائیل ילדה مبارک. یلدا خجسته باد یلدا مبارک. نور بر تاریکی پیروز است. از اسرائیل شب یلدا را به تمام شما تبریک میگویم با آرزوی پیروزی نور بر تاریکی. Vîdeoya welatiyên Îsraîlê ku Şeva Yeldayê ji aliyê Wezareta Karên Derve ya Îsraîlê ve li hevdu pîroz dikin. Hesabê fermî yê bi zimanê Farisî yê Wezareta Karên Derve ya Îsraîlê dema ku vê vîdeoya peyama pîrozbahiyê ji welatiyên Îsraîlê re veşand, li ser tora civakî X nivîsand: Rêyek dirêj nemaye heta sibehek geş. Em ve Îraniyên serbilind ji bo şeva xweş a Yeldayê ku sembola şaristaniya kevnar a Îranê ye, pîroz dikin.